Fetal doppler yang tidak bisa keluar bunyi. Matikan unit. Kemudian cek probe, buka probe untuk tipe merek Bistos tipe BT250. Kita cek probe-nya, kita buka bagian sini, gunakan pengungkit atau terserah. Di sini kita pakai pengungkit semacam pisau sini. Sebelumnya sudah saya buka. Jadi bagian dalamnya seperti ini. Jangan sampai terbalik posisinya, mohon diingat. Lalu keluarkan tarik komponen. Kebetulan unitnya belum atau kurang lebih 1 tahun, jadi kemungkinan komponen rusak kecil. Biasanya sebabnya disebabkan oleh kabel-kabel yang putus. Bisa dilihat di sini. Terdapat kabel putus di sini. Oke, nanti kita akan sambung. Setelah soldernya siap, kemudian kita solder lagi. Kabel yang tidak tersambung. Lakukan dengan hati-hati. Setelah itu kita cek apakah sudah oke atau belum. Kita tancapkan probe-nya, kita nyalakan ini.
Sudah keluar bunyi. Sekarang tinggal nancapkan besoknya. Dan berfungsi kembali. Ternyata pemasangannya terbalik, tidak ada masalah. Selesai. Sekarang kita masukkan unitnya. Masukkan ini ke dalam tempat probe. Sedikit masuk. Kita potong sedikit. Potong lagi. Sesuai. Sulit masuk.
coba lagi. Tes. Kita coba. Oke, selesai.